Hello. Hmasabik ah caan ṭha a kan zaangfahtu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuni zong Pathian thangṭhat kho dingin Bawipa nih caan a kan hlan, nunnak a kan pek, caan ṭha a kan pek i a sunglawi tuk ti khai ka zawn ah hin vun langhter ka duh i hika biakinn Pathian thangṭhat kan rat tikah hin Bawipa nih kan zaangfah selaw thazaang re theimi vialte thazaang thar Bawipa nih kan zaangfah selaw nun lam thar hmuh a duhmi vialte Bawipa nih lam thar kan zaangfah ko seh ti kha hika zawn te vun chim ta ka vun duhmi si. Tunai ah kan secretary nih thawng a vun thanhmi ah khan a vun chim bantuk kha a vun chim i tlawmpal te a vun zeilomi pakhat te cu atu ah hin ka dang i siang kaimi kan nau kan hawile Bible siang kaimi Joel le David zong hika zawn khin Bible siang kai na Bawipa nih umpi hna i hika zawn ah dam tein an rak kir kho i cu zong cu kan i lawm tuk ti kha vun langhter ka duh. Cun cu lawng si ani zong hika zawn ah rak kir ṭhan kan i lawm tuk ti kha vun langhter ka duh i zeicahdah cu ka vun langhter ti cun ka dang i khual nan tlawn caan ah khin nan theih cio lai, Khrihfabu khi kan ngai tuk cio hna, anmah zong hi Khrihfabu ngai bak ve mi an si ti kha hika zawn te vun langhter ka duh ti te kha vun langhter ka vun duh mi se si. Cun hika zawn ah Pathian bia tu ni kan vun cawn ding mi kha nai te kha ka chim cang bantuk khan nai te kha minute 20 deng bak ka ṭhuat i sau lak e a ra lai mi tu khan tawi deuh ka chim lai ka ti i minute 10 hrawng caan ka vun la lai ti kha vun langhter ka duh. Si cun tuni Pathian bia kan i vun ruah dingmi, Pathian bia cawn dingah ka vun kan vun tlangtar kan vun phakmi cu zeidah si ti cun thawngṭha i kawh auhnak le cu thawngṭha kawh auhnak cu zeitik ah dah kan nun ah hin a tak in rian ṭuan a phak, rian rian a ṭuan ni, zeitik ah dah khamh kan co ni, zeitindah khamh kan co ning hi si ti kha hika zawn ah hin tuni hi cawnnak tawite kan vun langhter lai. A luan cia caan ah kan vun chimmi kha cu zeidah si ti si si ahcun i a thiang tukmi Pathian hmai ah mi vialte hi misual kan si i Pathian hmai ah hin kanmah tein kan phak khawh lonak lam kha tampi in kan langhter i cucun lam pakhat lawng a ummi cu kan hnulei kan chimmi cu Jesuh Khrih lawng hi van kainak lam a si ti kha fak taktak in kan hnulei zong ah khan kan vun chim i sicun Jesuh Khrih van van kainak si thawngṭha kha, Jesuh Khrih thawngṭha kha kan chim i atu cu sicun kha zeitindah cucu kan nun a tak in rian a ṭuan timi kha hika zawn ah tuni kan i vun kan vun zoh dingmi cu a vun si lai ti kha vun langhter ka duhmi si. I cucu thawngṭha kan timi ah hin kawh auhnak kan timi phun hnih in a um ti a si. Pathian kawh auhnak hi phun hnih in kan vun langhter lai i cu phun hnih kawh auhnak cu a pakhatnak cu Mirang nih cun general calling ti si. General calling timi cu a tanglei zong ah kan vun langhter ti lai silole actional calling phundang cun zeidah si ti cun mi zapi nih ngaih khawh awk in Pathian bia kan vun chim te hna kha hi bantuk i tlang kan au, thawngṭha hi zum u ti kan vun au mi vialte hna kha general calling si, a tanglei ka vun langhter ti lai. Cun a pahnihnak ah zeidah a si ti cun effectual calling ti si. Calling hi pahnih um kan ti bantuk khan a pakhatnak cu general calling, lenglei i auhnak, zapi ca auhnak le chunglei i auhnak tiin a um. Cucaah cun hika zawn te khan mah kha kan vun explain lai timi te kha tuni ah hin vun langhter ka duh. Si cun kha general calling, lenglei kawh auhnak kan timi cu zeidah si ti si si ahcun mi vialte caah a si. Cucu zeidah si ti cun thawng Jesuh Khrih nih a kan cawnpiak i kha khuazakip ah va kal u law ei ka thawngṭha va chim u ti. Mi tampi nih khakha kan i tlaih i khuazakip ah kan kal. Mi cheu cu lam ah thawngṭha an chim, mi cheu cu missionary an kal i thawngṭha mi vialte kha tiah an va auh ding ah Jesuh Khrih khamhnak kong hi zum u, a khamh nan sual i ngaichih law Pathian lei ah hin rak kir u, a Pathian zaangfahnak hi rak tingco u law ti kha mi vialte kha va auh si. Social media zong atu lio ahcun YouTube te hna zong in auhnak ah thawngṭha i zum u ti zapi kawh auhnak kha hika zawn ah thawngṭha kawh auhnak phun khatnak a si ti kha hika zawn ah a hmasa bik ah kan vun fian dingmi, ka vun chim duhmi a si. Sinatein hihi mi zapi Pathian bia nih kawh auh tikah khan mi zapi nih zumhnak in zei ka ti lai, an vun cohlang lo. General calling cu kan au natin mi tampi nih cun kha khamh aunak kha i rinh loin, kha khamh auhnak kha co loin mi tampi cu um a si. Cucu nei ka a pahnihnak i effectual calling kan timi cu zeidah a si ti si si ahcun chunglei i kawh auhnak a si. Pathian rian ṭuannak. thawngin ai thawkmi a si ti kha hika zawn ah vun langhter ka duhmi si. Zeidah si ti cun mi pakhat chungah Thiang Thlarau nih rian a ṭuan tikah hin cu hnu lawng ah pei aw thawngṭha hi vun fian khawh a si cu timi kha hika zawn ah tuni vun chim kan vun duhmi hna siseh, zapi sinah kan au ko lai natein Thiang Thlarau hi rian a vun ṭuan taktak tik lawng hin aw hi maw si ti kha vun pemh a si ti kha tuni ka vun aupi laimi si. Cucaah cun hika zawn ah mi tampi nih kan chim tawnmi cu kan hei chim lengmang i kan hei nolh lengmang i mi tampi nih cun thawngṭha kan chim a thawngṭha ka chimnak thawngin khamhnak mazat an hmu, tipil an ing ti zong kha chim tawnmi kha si. Asinain a ngaingai ahcun kan theih bantukin nu le pa zong nih nan cohlan ko bakmi cu mithlengtu hi kanmah kan si lo ti kha nan cohlanmi si. Thawngṭha chimtu zong hi mithlengtu kan si lo. Mah cun kanmah te zong kan i thleng kho lo. Cucaah cun hodah thlengtu cu si kun ti cun hika zawn nih internal calling kan timi kha thlarau rianṭuannak lawng nih mi nun a thlen khawh ti kha hika zawn ah vun langhter ka duh. Paul zong nih mah cucaah cun pei ai thawh e timi cu kuat khat Korin a ngan pakhat a hme pakhat in panga tiang khin a rel si si ahcun, aw Korin mi hna, nan sin ka rat tikah khan biathluan ṭhaṭha, bia dawhdawh kha pakhat hmanh ka hmang lo, tlanim niam tein, ralchia taktak tein nan sin te khan ka ra ko ee ti khi tangdor ngai tein mu, nem ngai tein nan sinah ka ra i nan sin i ka rat tikah Pathian bia kan chim tikah khan bia dawhdawh, vawlei cung aw ṭha aw dawhdawh le biathluan pipi kha kan hmang lo ee ti. Sinatein nan nunnak ah an thlengtu hna, nan nunnak ah fiannak an pe taktaktu hna cu minung biachim thiamnak si loin Thiang Thlarau a si kha nan hngalh ko ee tete. Cucaah cun zeidah ka vun langhter duh ti si si ahcun Thiang Thlarau hi mi nun thlengtu cu a si. Mi zapi sin a thawngṭha cu kan chim ko na tein Thiang Thlarau nih chunglei ah rian a ṭuan i bia a chim lo ahcun mi hi an i thleng kho lo ti kha hika zawn ah vun langhter ka duh. Cucaah cun pei Jesuh Khrih hrimhrim na timi cu Johan a ngan paruk a hme 63 na rel si si ahcun minung tuahsernak hi, minung i zuamnak hi cu zeihmanh a si lo. A ruang cu Pathian hmai ah naite kan chim cang bantuk mithi, mirawk, milotlau kan si i thlarau lila nih khan a vun kan sersiam i amah a kan hmuhter kha hau ti kha hika zawn ah hin vun langhter ka duhmi si. Kha si cun zeitindah si Thiang Thlarau rian ṭuannak cu? Thiang Thlarau cu kan chunglei ah rian a ṭuan ning cu hihi tein tette ka vun langhter hmanh la. Kha si cun Thiang Thlarau cu zeitindah rian cu a ṭuan ti si si ahcun hika zawn ah hin si i voikhat cu Paul le Paul te kha Philippi chungah, Philippi khua ah thawngṭha chim ah an va kal i tiva kam ah khan pumhnak a um. Cu an i pumhnak te ahcun, i tonnak te ahcun Pathian bia kha an chim cuahmah tikah business woman ti sipuai a tuahmi nu Lydia a rak um. Kha Lydia kha Paul te bia a ngai cuahmah tikah a lungthin kha Bawipa nih a on piak i Paul te chimmi kha a cohlan ee tiah Bible ah khan kan vun hmuh. Cucaah cun zeidah ka langhter duh ti cun lungthin kha on piak hmasa, lungthin kha kau piak hmasat hnu ah khan Pathian bia hi cohlan hmuh khawh a si ti kha hika zawn ah hin vun langhter ka vun duhmi si. Thlarau lawnglawng nih hin lungthin kha a on i mitcaw kha khua a hmuhter i zumh khawhnak le ka ti le tuah khawhnak kha thlarau lawnglawng nih a pek ti kha hika zawn ah hin nan sinah vun chim ka duhmi si. Cu thlarau cu rian a ṭuan bak tikah hin, na chung i a vun rat bak tikah hin thil zeidah a cang tawn ti si si ahcun, mi pakhat nih khan thawngṭha kan chim ko lai natein thlarau nih rian a vun ṭuan taktak lo ahcun Khrih ei dawhnak kha pakhat hmanh theih khawh si lai lo. Ah, okay, a si, Khrih cu ma cu cu si ti kha, khamhnak zong ma cu cu ti si ti thluak cun kan fiang dih lai natein Thiang Thlarau nih hmunhma a vun lak taktak lo ahcun na nunnak ah khan Khrih ai dawhnak taktak kha na nunnak in na co kho hrimhrim lai lo. Na fiang kho hrim, a fiangmi na lo lai natein na fiang taktak fawn lai lo. Cun cu lawng si lo, Thlarau a vun rat tikah cun zeidah si ti cun na sualnak zong hi nei hngal lai. Na sualnak hin nei hngalh laimi cu na sual ka sual rua tiah nei ruahmi nak nak hin na zual deuh kha thlarau nih an cawnpiak lai. Misual mithi bak na si kha thlarau nih cu an cawnpiak lai. Cu cu Thiang Thlarau rianṭuannak tiah kan vun timi kha si. Cun cu lawng si loin zeidah a vung i tel rih ti cun ngaihthiam hal duhnak na ngei cang lai. Thlarau rianṭuan ti cu aw Bawipa hmai ah misual ka si, aw mitling lo bak pei ka si ti kha na sual nai vun i hmuh tikah khan aw aho nih dah ka sualnak hi a ka ngaihthiam khawh hnga ti kha na kawl lai. Cu tikah cun Jesuh Khrih dah ti loin ngaihthiam khotu na hmuh lai lo ca khan Jesuh Khrih lawnglawng pe ngaihthiam ngaihthiam tu si ti kha na vun hmuh lai. Jesuh Khrih ngaihthiamnak tu kha a hal in na hal lai ti kha hika zawn ah vun langhter ka cun cu lawng si loin a tanglei ahcun Jesuh Khrih zumhnak kha thlarau nih a chuahtermi kha a si ti kha hika zawn ah vun langhter ka duhmi si. Mi tampi nih kan zum kan zum kan ti nain thlarau rianṭuannak tel lo cun kanmah nih kan timi kha tuan deuh i kan timi kha kan chim cangmi minung kan sinak, zeitluk dah Bawipa hmai a tlaumi kan si, leiba a ngeimi kan si, zeitluk dah thlarau mitcaw kan si kan chim cang te, kanmah lei i tuah khawhnak zeihmanh a um lo. Cucaah cun ai porhlaw kho ding kan si lo ti kha hika zawn ah kan chim zungzalmi kha si. Cucaah cun hika zawn ah vun langhter ka duhmi cu Thiang Thlarau rianṭuannak cu khakha a si. Thiang Thlarau lawnglawng nih hin nunnak thar hi a chuah khawh ti kha ninni caan ah nan sinah chim ka duhmi si. Cucaah kan Khrihfabu nih vun fiang u si ti ka duhmi cu hihi Bible cawnpiaknak si. Thawngṭha kawh auhnak phunkhat a um. A pahnihnak cu chunglei i kawh auhnak a um ti kha hika zawn ah hin tuni ah kan cawn khawhmi cu siseh law a ṭhami um ahcun Bawipa tu nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh.